Alors, au début, on va faire une petite révision comme ça pour savoir d'abord est-ce que vous avez de la base pour commencer ou non. Alors, كاين البشارة يلا شتو تزاد معنا اليوم. Bienvenue. Shawi, Lamia. Il y a الهاشمي هذا كان واقيلا غير غابر. Il y a encore حنان ما عرفت شكون حنان. Attends. C'est qui حنان؟ يتسليم. اسمحي لي ديما. لا نو لانه جو مو سوفيان زعما مزيان باللي راه كاين واحد لو نو ديال حنان عندي في القسم ولكن ما عرفتش شكون. هذاك الشيء علاش كل مره تنسولك باردون. اما حنان يتسليم راه عاقل عليها ديال السنه الاولى. الوغ شكون عندي مازال هنايا؟ عندي ايمن ديبي هذا ديجا نوتي. رفيده نوتي. عندي كوثر بابيب bienvenue. جالاكسي شكون هو جالاكسي؟ شاكير. انس توفلا. كي داير انس؟ اروى مازال ما سمعناش الصوت ديالها باقيه مخبيه. سليمان مازال ما بغاش يورينا ها هو سليمان. ياسر حمدوني. حمدوني سي ديجا نوتي. بون باقي كاينين شي وحدين اخرين اللي كانوا في الحصه الاخرى. بلاتي اريب. Alors enlève la main, Lamia Alfeda, bienvenue. Lamia, est-ce que tu peux nous rappeler c'est quoi la définition d'un vecteur? C'est quoi un vecteur dans le plan? Oui? Attends. Lamia? Vas-y. Oui, un vecteur est un objet mathématique défini par une direction, un son et une longueur. On le représente par une flèche. Moi, je pose la question sur les choses que je vous ai écrites sur les cahiers de cours. Quand c'est bien entendu la dernière séance sur la définition d'un vecteur, اشنو كتبنا comme définition اللي كتبت معاكم عافاكم. Oui, حمدوني. Chaque couple AB détermine un vecteur noté AB ou BA. Très bien. Donc, c'est un couple de deux points. D'accord? Deux points. Ou bien, si on veut une petite information selon ce que a dit votre camarade Lamia, c'est un objet déterminé ou bien défini par un couple de points AB. Donc, à partir d'un couple A et B, je peux parler du vecteur AB ou bien du vecteur BA. Comment appelle-t-on dans un vecteur AB? Donc, je vais vous partager un écran. Supposons que j'ai un vecteur AB maintenant. Comment appelle-t-on le point A? Le point A est appelé comment? Origine. Le point A est appelé origine. Bien. Et le point B, il est appelé comment? Bon, Kautar? Extrémité. Kautar, extrémité. Bon, غير قبل ما ننسى كوثر، واش كتقرا عند أستاذة معامون ولا عند أستاذ يسري؟ يسري. عند أستاذ يسري. أستاذ يسري راه إلا دخلتي الكلاس روم راه داير واحد الكور ديالو تكتبوا على التريونغل ريكتونغل اي السيركل. صافي؟ وي شفتو. مزيان. المهم الا شفتي لي كوليك ديالك في لا كلاس، المهم الا كان عندكم كونتاكت باغ فيس ou bien par une autre moyen عافاك يقوليها لهم. داكور؟ داكور. اوكي ميرسي. Alors قلنا A c'est l'origine et B c'est l'extrémité. Donc on reprend la définition. C'est un couple de points où le premier point à gauche est appelé origine et l'autre point à droite est appelé extrémité. Bon voilà. Maintenant on parle des caractéristiques. Quelles sont les caractéristiques
qui distingue un vecteur d'un autre. Oui, Kenza? شاكيرا شنو تدير؟ ما تلعبش عافاك في سميتو. شاكير ما تلعبش في لي زوبسيون. بون كنزا؟ بون كنزا tu m'écoutes؟ ما عرفتش problème. Oui, vas-y. Oui, Kenza. La direction, le sens et le norme. Donc, la norme. Donc, très bien. La direction, le sens, d'accord? À ne pas confondre avec le son. S-O-N. D'accord? Oui. Il y a la direction, il y a le sens, comme tu as dit, et il y a la norme. Voilà. Maintenant, c'est quoi la direction d'un vecteur? C'est quoi la direction? C'est la droite AB et toutes les points sont parallèles à elle. Et toute droite parallèle? Toute droite parallèle à elle. يعني ملي كنهضروا على لا ديريكسيون دابا غير باش نفهموا لا ديريكسيون. دونك كنعتبروا مثلا عندي واحد لو فيكتور كوم سا ا بي. الا كان عندي واحد لو فيكتور غادي بنفس الطريقه هكذا، يعني لاحظوا راه غادي بواحد لا مانيير باراليل لهذا. يعني سيبوزون بلي هذاك الشيء اللي بغيت نوصل ليه كاين هنايا، بجوجهم غادي يوصلوا لانهم كاينين على نفس لو شومان، كاينين في نفس لو كولوار. ها الكولوار علاش كاينين هما بجوج؟ يعني بحال عندنا دي بارتيسيبون دون ان كورس، كل واحد غادي في واحد لو كولوار ديالو. هذا مثلا غادي في هذا الكولوار، هذا مثلا غادي هكذا، هذا غادي هكذا، الاخر غادي هكذا. هادو كاملهم عندهم لا ميم ديريكسيون. داكوغ؟ لا ديريكسيون هي هاد الطريق هادي علاش كيتمشاو. باردون، لا ديريكسيون هي الطريق هادي علاش كيتمشاو كاملين. C'est ça ce qu'on appelle une direction. Alors, la direction de le vecteur AB, c'est la droite AB, ou bien la droite hadi, ou la hadi, ou la hadi, ou la hadi. Donc, chaque droite parallèle à elle, une direction. Donc, هذا راه غادي يعاوننا باش نجاوبوا على هذاك l'exemple اللي كان عندكم déjà. Maintenant, on passe au sens. C'est quoi le sens d'un vecteur? De l'origine A vers Attends, Bouddha. Attends. Pour écouter les autres. Pardonnez-moi. Samy. Oui, Samy. De l'origine vers l'extrémité. Donc, dans le cas du vecteur AB. De l'origine A vers l'extrémité B. Bien, voilà. Merci. Et on termine par la norme. C'est quoi la norme? شكون مازال عندي هنايا؟ Ryan. C'est la longueur du segment AB. Très bien, voilà. Alors, on retourne. Avant, on a parlé de deux cas particuliers. Le premier, c'est le cas d'un vecteur. Oui, Sofiane? La longueur du segment AB. Bon, c'est la norme, on est d'accord. Maintenant, on parle des cas particuliers. Le premier cas particulier. واحد الحالة خاصة. Bon, attends, quelqu'un autre, je vois. Ayman? Le vecteur nul. Le vecteur nul. C'est quoi le vecteur nul, DB? Qui a une licence et sa norme égale à 0. Il n'a pas de direction. Alors, si on veut définir maintenant le vecteur nul à partir du couple, alors c'est quoi l'origine? A vers A. Ou bien B vers?
Verbe B. B. Donc, l'origine sera un point et B sera le même. Le même point. Très bien. مرحبا دبي. Et le deuxième cas, il y a le cas des vecteurs opposés. ولكن عفاكم pas de tricherie. راه عرفتكم دابا ما غادي نشوفكم واش كتشوفوا في الدفاتر ولا لا. ديروا شويه النيه وندير حتى انا معكم النيه ياك. الوغ عندي شكون هنايا شكون سكي نشوف شكون غيجاوب. انا لوفي لي مان. Tabat Ryan, tu viens de répondre à une question. Oui, Shakir, vas-y. Yalla, Shakir. كيفاش علامة استفهام؟ هو خدام غير تكلم. دونك الا كاين شي بروبليم عندك في لا كونفيغوراسيون، اللي عنده مشكل في لا كونفيغوراسيون ديال المايك راه في التحت غادي تلقاو بون في الفوق ولا لتحت ما عرفتش على حسب. كاين اللي خدام بالبيسي كاين اللي خدام بالبورتابل. غتلقى واحد الميكرو ليماج دا ميكرو. دونك vous allez cliquer. الا كليكيتي عليه راه مشى لك الصوت، عاودتي ضغطي عليه راه كيرجع الصوت. كاين واحد العلامه حداه داك الميكرو. غتمشيو للتيست دي هو بارلور اي ميكرو وتما سيروا مع الخطوات. غادي يطلب منكم تقولوا واحد الصوت، غتسمعوا واحد لا سونغي غتسمعوها غتقولوا وي. غايقول طلب منكم تقولوا واحد الجمله غتقولوا هذيك الجمله الا عاودتوا سمعتوا ليكو يعني الصدى ديال الصوت ديالكم يعني راه لو ميكرو ديالكم فونكسيون كوريكتومون. سينو راه عندك مشكل il faut le régler après. Alors قلنا le deuxième cas particulier. شكون هاد يونس؟ يونس؟ شكون هاد يونس؟ سيكي يونس شانيل. شكون هو يونس شانيل؟ فازي اون تيكوت. نعم يونس. سيكي قولي لي راه ولا كيتسمع لي الصوت هنا ما بقاش كيتسمع لي في لينيتي سونترال. راه كنسمعك دابا. بلاتي اتون شكون اللي بلاتي جو في فيغ ميوت بوتو. يونس شانيل فازي بارل. سيكي بون عافاكم اللي باقي من السنه الاولى يخرج. اللي من السنه الاولى يخرج عافاكم باش نعرف مع من تنهضر. دونك كاين حنان. فازي حنان. Les vecteurs A, B et BA ont la même direction, même norme et de sens contraire. Donc on parle là des vecteurs Opposés. opposés. Bien, c'est ça. Donc les vecteurs opposés, ils ont les mêmes caractéristiques, mais ils ont contraire. Pardon. Donc on a dit ils ont les mêmes caractéristiques, mais ils ont contraire sens. Donc si on prend un vecteur qui a un sens vers la droite, l'autre va avoir le sens vers quoi? Vers quoi? Lamia? Vers la gauche. Vers la gauche, très bien. Donc toujours il faut inverser le sens pour parler de deux vecteurs opposés. Bien. On passe maintenant à l'exemple qu'on a dont on a parlé la dernière séance. Donc c'est pas ça. On peut enregistrer. Donc, je vais chercher. Alors, elle est où? Le voilà. Le partage. Et voilà.
Donc, c'était l'exemple que je vous ai demandé de faire la dernière séance. On a donc la forme ou bien la figure d'un trapèze. On appelle un trapèze. ABCD dans ce cas-là est un trapèze. Alors là, on va chercher d'abord les caractéristiques du vecteur AD. Alors, qui veut répondre? Arib, quelles sont les caractéristiques du vecteur AD? Oui, Arib, on t'écoute. Arib. Oui. Allez. Les caractéristiques du vecteur AD. Oui. Alors, tu es prêt pour répondre? Élève la main. Au bout d'un. Attends. هذا غادي يدير لنا لي بروبليم هذا. ندير خليها هكذا. بون تيبان لكم؟ كيبان ياك؟ كيبان عندكم؟ بون جو في اكتيفي. واش كيبان عندكم كاملين ياك؟ وي وي وي. اوكي. Alors, on est maintenant dans la question 1. On cherche à déterminer les caractéristiques du vecteur AD. Quelles sont les caractéristiques du vecteur AD? Oui, Myriam? Vas-y, Myriam. La direction, la droite AD. La droite AD, vas-y. Bien. Le sens de A vers D, la norme AD est égale à 3. Très bien, c'est ça. Donc, la droite AD, comme direction, donc tu as dit le sens de A vers D, Vers D. Et la norme, c'est 3. AD est égal à 3. Bien. Merci, Myriam. Bon, maintenant, pour la deuxième partie de l'exemple, comparer les vecteurs AB et CD. On va essayer de comparer les deux vecteurs. Alors, bien sûr, lorsqu'on parle de comparaison, c'est une comparaison au niveau des caractéristiques. Est-ce qu'ils ont la même direction? Est-ce qu'ils ont le même sens, la même norme? Alors, on commence. Je connais dit mais non. Oui, 2A. Abouda? A, B et C, D, on n'a pas de même direction. On parle la même direction. Pourquoi? Car AB, c'est la droite AB. Et CD, c'est la droite CD. C'est quoi la définition d'une direction? Comment on a défini la direction? C'est la droite AB et bien? toutes les droites sont parallèles. Et alors? On sait déjà dans l'exemple que AB parallèle à CD. À CD. Donc? En la même direction. Ben voilà, ils ont la même direction. Et pour le sens? Non. Donc, ils ont deux sens? Différents. Très précisément. Donc, pour AB, c'est vers? De A vers B. Donc, c'est à droite. Et CD? De C vers D. Donc, vers la gauche. Alors, les sens là sont contraire. Contraire. Donc, ils ont contraire sens. Et pour la norme? Pour la norme ADC est supérieure à AB. Reprends.
عاودي شنو قلتي؟ DC est supérieur à AB. Très bien. Donc, ils n'ont pas La même norme. Très bien, c'est ça. Voilà. Merci. Passons maintenant de vecteurs AD, BC. Que peut-on dire des vecteurs AD, BC? يلا واش نبقى تاني معاذ؟ معاذ. أخبرتي علينا الراجل. levez la main. معاذ. Oui. يلا سي معاذ. اشنو نقول على لي فيكتور AD, BC؟ AD et BC, ils n'ont pas la même direction. Et ils n'ont pas le même sens. Très bien. La même norme. Ils ont la même norme. Ils ont la même nombre. Pourquoi ils ont la même nombre? Alors, pourquoi la même nombre? Qu'est-ce que j'ai dans les données qui me permet de dire qu'ils ont la même norme? AD égale à BC égale à 3. Très bien, c'est ça. Voilà. Vous savez, vous avez des questions? Vous avez des questions? Levez la main. باش نبداو في الكور. Si vous avez des questions, levez la main. ما عندكمش questions, baissez la main. Alors, je vais baisser tout. Il y a des questions et Zama d'abord. Abouda, tu as une question? Ok. On prend maintenant les cahiers de cours. Et on va écrire la correction de cet exemple sur les cahiers de cours. Allez, la solution. On va répondre à la première question. Est-ce que vous trouvez aucune difficulté pour tracer le trapèze? Bon moment, s'il vous plaît. Est-ce que vous avez rencontré des difficultés pour construire? Non. Non, monsieur. C'est un. Non. Vous voyez, Non. vous voyez clairement l'exemple et la solution. Oui. Allez, on commence. Donc, I. Caractéristique. N'écrivez rien, attendez un moment. Caractéristique du vecteur en D. Bon, la norme, la direction d'abord. Voilà, la droite.
AD. Il y a le sens. Le sens dit, on a dit de A vers D. Quoi d'autre? Il y a la norme. هادشي اللي كنكتبوا دابا sur les cahiers de cours. La norme. Bon, 1D égale 3. Donc voilà. La deuxième question. Comparons les caractéristiques de باين عندكم الخط الخط هكذا باين وي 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 Oui. وي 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 باش ما يبقاش فيكم الحال علاش كنسد الميكرو انتم تسمعوا وي وي اش دايره في الدنيا. Alors, comparons les caractéristiques de AB. Donc, un essai étoile, c'est la première partie. Alors, la norme, donc les mêmes phrases. Copier. Bien, tout simplement, on va écrire des phrases sans recopier. Donc, ils ont la même direction car AB parallèle à CD. Oui, نعم. Ah, ils ont, oui. Merci, Ayman. Ils ont la même direction car AB parallèle à CD. Pour le sens, ils ont contraire sens. La troisième caractère, ou bien le troisième caractère, ils ont différents une norme, donc différentes normes. Donc, comme a dit votre camarade, AB ah ouais.
AB inférieur à DC. Donc voilà. هذا راه غنمسح هذا l'exemple. راه عندكم déjà. Allez, maintenant, ce qui reste, les vecteurs AD et BC. Alors, AD. Attendez, n'écrivez rien. Copier. Alors, en ce qui concerne les vecteurs AD, BC, ils ont différents. Ou bien ils n'ont pas, pardonnez-moi, ils n'ont pas le même, bien la même direction. Ils n'ont pas non plus le même sens. Ils ont la même norme. Non, mais il faut justifier car AD égale BC. Bon, voilà. مكتوبين كامل. Oui. نعم لميا؟ Oui لميا. Monsieur, il faut toujours justifier, lorsqu'ils ont les mêmes caractéristiques. Donc, c'est le début de la leçon. C'est juste des activités pour savoir comment distinguer deux vecteurs qui ont les mêmes caractéristiques ou non. Mais après, on va voir dans cette séance, encore, on va voir comment je peux dire que deux vecteurs ont les mêmes caractéristiques ou non. D'accord? Car ces caractéristiques-là, ce sont des observations que je vais mettre à l'œil. Ce ne sont pas des choses qu'il faut justifier à chaque fois. D'accord? غير بالملاحظة. هادشي كامل اللي كنديرو دابا c'est juste avec le remarque. La direction كنشوفوا est-ce qu'il y a un parallélisme. Le sens كنشوفوا juste c'est est-ce que les deux عندهم à droite ou bien à gauche ou bien en haut ou bien en bas. وبالنسبة لا norme راه c'est à juger selon les données اللي عندكم في l'exercice. صافي؟ Bon, on parlera tout à l'heure. مازال غادي نهضروا على هادشي واحد شوية. صافي لميا؟ لميا؟ Oui لميا؟ Oui, d'accord. يلا. Avant d'oublier, بغيت غير نزيد واحد la petite remarque. Deux vecteurs qui n'ont pas la même direction n'ont pas forcément
le même sens. Automatiquement, s'ils n'ont pas la même direction, ils n'ont pas le même sens. غادي نشرح لكم علاش. إلا ما كانش عندهم la même direction, بالضرورة ما غاديش يكون عندهم le même sens. غنشوفوا علاش. Donc je vais dessiner un petit peu. Alors supposons que j'ai deux vecteurs. مثلا عندي un vecteur هذا وعندي واحد l'autre vecteur داير هكذا. Bon, à peu près. Bon, vous voyez que les deux vecteurs, يعني اللي تيشوف لا فليش كيبان ليه باللي راه بجوجهم غاديين رميصه بيانفوني. اللي كيشوف لي دو فيكتور تيبان ليه باللي راه بجوجهم غاديين اليمين. ولكن هذا الفيكتور الاول شوفوا معايا مزيان عافاكم هنايا. هذا الفيكتور الاول هذا هاد لا فليش هادي فين غتديني؟ غتديني للفوق اليمين. داكوغ؟ الفوق غتديني للفوق لان راه غاديه وكتطلع. شفتوا لا فيكتور؟ الاخرى شنو؟ كتنزلني لتحت. On va descendre par le deuxième vecteur. واخا انا مازال غادي اليمين ولكن جو في ديسوندر. دونك وحده كتطلعني للفوق والاخرى كتنزلني. Alors هنايا est-ce qu'ils auront la même direction? Non. Ben, bien sûr non, car les deux vecteurs, les supports ou bien les droites qui déterminent les directions ne sont pas parallèles. ما عندهمش la même direction. ولكن le sens حتى هو غير نقول باللي راه ils n'ont pas la même direction بلا ما نقلب على هذا الشيء اللي درت انا دابا الفوق ولا لتحت ولا كذا. غير ما يكونش عندهم la même direction راه اوبليغاتوارمون ما غاديش يكون عندهم le même sens. فهمناها؟ Est-ce que vous avez compris? فهمتوها؟ Les vecteurs اللي ما عندهمش la même direction راه ما عندهمش le même sens. هذه نفهموها عافاكم. يلا إلا ساليتو دابا sur les cahiers de cours لأن باقي ما افونسيناش مزيان في الكور. وهذاك لو ترابيز اللي رسمتو راه عنده واحد لو نون. On l'appelle trapèze isocèle. بحال الشكل ديال triangle isocèle عنده دو كوتي de même longueur. لاحظوا تما في هذاك لو ترابيز اللي رسمنا عندنا لو كوتي AD égal لو كوتي BC. قد هذا اللي عندي هنايا قد هذا اللي هنايا. دونك هنايا كنقول كو هذا الترابيز هذا الي isocèle. Attendez-moi un moment. Alors, شوفوا معايا هاد les exemples oralement juste pour savoir ce que vous avez bien compris. hop مشى ليا هذا. بلاتي سمحوا لي. Bon, on recommence. شوفوا معايا عفاكم هاد لي فيغور اللي عندكم هنايا. Maintenant je vais vous donner la main pour répondre. On va comparer les caractéristiques. شوفوا معايا هاد لا فيغور الاولى. Que peut-on dire à propos des caractéristiques?
يلا شكون اللي يعطينا لي كاركترستيك؟ يلا اروى بلاتي، اروى خصني نسمعها اليوم. فين هي اروى؟ اروى. شي وحدين غادي يخرجوا اليوم. سنرى بعض الاشخاص الجدد. فين اروى؟ ها هي. وكاين مشكل في الميكرو. بون فدوى. attends بلاتي. فدوى tu m'écoutes. فدوى الحاج. alors رميسة Oui. vas-y. on compare les caractéristiques. هاد لي دو فيكتور هادو اللي تنشوفوا هنايا، هذا اللي في الفوق هنا وهذا اللي تحت منه. alors لا ديريكسيون، نهضروا على لا ديريكسيون. شنو كنهضروا على هاد الجوج، هذا وهذا، هاد لي دو فيكتور. Ils ne sont pas la même direction? ils n'ont pas la même direction. ما حضرتيش جو بونس واقيلا البارح ياك؟ ما حضرتيش البارح؟ Non. صافي. لا ما حضرتي البارح. tu as la justification. نشوفوا الاخرين. بون كاين بلاتي شكون هنايا؟ بون شاكر. شوف شاكر واش خدم لي المايك. وي شاكر مازال كاين مشكل. سفيان. بون زيد سفيان زيد. vas-y سفيان. N'ont pas la même direction. non pas la même direction. Oui. اشنو لا ديريكسيون الاولى؟ Vers droite. نو هذاك لو سونس علاش كتهضر سفيان؟ Ah oui, ils n'ont pas la même sens. ايوا دابا هضري على لا ديريكسيون. à propos de la direction شنو؟ Ils ont la même direction. ils ont la même Direction. voilà car علاش la justification. ils sont parallèles. خصنا غير يكونوا باراليل ولا على نفس المستقيم، تكون لا ميم دغوات ولا يكونوا باراليل، راه كنقولوا ils ont la même direction. اش قلتي دابا واحد شويه على لو سونس؟ Ils n'ont pas le même sens. اشنو نقولوا على دوك لي سونس؟ ils sont Inverse. donc contraire، كنقولوا سونس كونترير. فوالا. اها ولا نورم؟ Ils n'ont pas la même norme. Ah, voilà. Alors, on va compter les carreaux. Dans le premier vecteur, il y a combien? 5. Non, en haut. Le vecteur en haut, celui-là. 5. Hein? Hada. 6. Et le deuxième? 5. 5. Donc, ils n'ont pas la même norme. Norme. Merci, Sofiane. Quoi? Alors, quelqu'un autre? On passe à autre cas? Alors, ce deuxième cas, maintenant on parle de celui-là. Les deux vecteurs que vous voyez.
Alors, عندي Ryan. Vas-y, Ryan. Ryan. Oui, maître. Vas-y, on t'écoute. Pour la direction, ils n'ont pas la direction la même. Non, pas la direction la même. Vas-y. Pour le sens, ils ont contraire. Attention. اش قلت لكم دابا واحد شويه قلنا الا ما كانش عندهم لا ميم ديريكسيون اوتوماتيكمون ما عندهمش لو ميم سونس. اتونسيون ما عندهمش صافي. واش قلتي ما عندهمش لا ميم ديريكسيون؟ ما عندهمش لو ميم سونس. سالينا زيد لا نورم. La norme 5/3. لا واش غير عندهم لا ميم نورم ou bien différent norme؟ Non, pas la même norme. Tu es sûr؟ شويه عليك ريان. Non, ils ont le même nombre. 4. Le même nombre. 4. Je ne peux pas dire il est incliné. Le vecteur il est incliné. Je ne peux pas dire est-ce que c'est la même norme ou non. Mais les carreaux, à partir des carreaux, verticalement, je vais compter 2. Ou là, je vais compter 4 horizontalement. De même pour l'autre vecteur. 4. Alors, cela veut dire que ils ont la même norme. Bon, merci. Ryan. La même norme. On passe à un autre cas. Celui-là. بغيت نشارك اكبر عدد ممكن. اسمحوا لي دوك اللي في التحت راه غير ما وصلتكمش ماشي توفلا. فازي توفلا اون تيكوت. والو الصوت ما كاينش. شكون عندي هنا مازال؟ سامي شكون اللي باقي ما شارك؟ شكون اللي ريان اخ شتاب. وي ريان زيد. Oui, ils sont direction. n'a pas la même direction. Voilà. Ils ont contraire direction. Il n'a pas de même sens. Donc, attends, Belati, ils n'ont pas la même direction, Yak? Oui. Le sens? Ils sont contraires. Non. الله يهديكم. راه تيهنيوكم ملي تيقول لكم لا ديريكسيون راه ماشي بحال اش قلنا؟ Il n'a pas le même sens. صافي ما عندهمش ميم سونس. سالينا وديجا هنا بعدا غير حل عينيك واحد شويه. لو بروميي فيكتور هذا شوف معايا بلاتي. هذا لو فيكتور هذا شوف وين غادي ليا لتحت ياك؟ وي. والاخر غادي لفوق. Il est orienté en haut et le premier il est orienté au-dessous, en bas. Oui. Qui n'ont pas le même sens. Ils ont différents sens. Et il y a la norme. Oui. Et pour la norme? Elle n'a pas de même norme. Voilà, c'est bien. Pour ce cas-là, de Zulada. Oui les garçons. وحتى لي فيه. وي البشاره ما شفتش علاه زيتي. شوف البشاره فاش كنقول لو في لا مان عندكم واحد لوبسيون تما في التحت لو في لا مان كتضغطوا عليها وتتبان عندي هكذا واحد اليد مهزوزه. كنعرفك راه بغيتي تجاوب داكوغ. واخا جو تو دون لا بارول. فازي البشاره. وي البشاره. Oui, Zakaria, on n'écoute rien.
On n'entend rien. On y a un problème de son? Non, ما تسمع والو يا زكريا. الوغ شكون مازال؟ حتى تقاد المشكله زكريا، حاول تقاد المشكله ما تسمعوا حتى حاجه. منال. Oui, Manal. Ils ont la même direction. Ah, pourquoi? Parce qu'ils sont parallèles. Ah, continue. Ils ont de différents sens. Là, il faut dire pourquoi. Pourquoi le différent sens? C'est quoi le premier sens du premier vecteur? Ce vecteur-là, c'est le sens d'IL. Oui, Manal. Donc, on se dirige vers la droite, ou bien vers la gauche, ou bien en haut, ou bien en bas. Quoi? Vers la droite. Vers la droite. Vers la droite, bien. Et pour le deuxième vecteur? Manal. Manal. Oui, maître. ما سمعنا والو. J'ai dit vers la droite. Encore vers la droite. Donc, ils ont le même sens. attention. ما سي كلير هنايا بلي راه بجوج غاديين اليمين. سي سور لو ميم كولوار. شوفوا غير الكولوار فاش خدامين. لو كولوار غاديين بجوجهم في بنفس الطريقه. ادغوات. اها. Et pour la norme? Ils ont de différents normes. Différents normes. Bien. اها. هذا هاد لي دو فيكتور. Alors نشوفوا واش ان فينيكس فدوى؟ ان فينيكس سي فدوى؟ فدوى؟ Tu m'entends فدوى؟ Non, maître. Alors qui parle? شكون La ان فينيكس؟ chimie. C'est qui un phoenix? شكون un phoenix note 4؟ La chimie, أستاذ. هاشمي. راه داخلين واش حاولوا تغيروا السميه واخا. لا تقدروا تغيروا السميه. ديروا الاسماء ديالكم باش تسهلوا عليا العمليه لان راه كل مره. يلا فاسي هاشمي. Ils ont la même direction. اييه. Et le même sens. Et le même nombre. La même norme. Norme. Combien de carreaux? Oui. 6. 6. Bon, voilà, très bien. Bon, il y a un autre exemple. Celui-là. Bon, Arwa. شيماء الداحي. بون شيماء يلاه جات وقيله. شيماء اسمعوا شيماء. شيماء. وي. الو اشنو؟ كنتي حاضره معنا من الاول؟ شيماء كنتي حاضره معنا؟ J'entends rien. Alors, quelqu'un autre? شكون عندي هنا مازال؟ عندي بون بغيت شي واحد اللي باقي ما جاوبش. اسمحوا لي راه تنقصكم بغيت غير نسمع الصوت ديال كلشي. Pardonnez-moi. فدوى. Vas-y فدوى. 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 اوكي. Oui.
Fadwa? Elles ont la même direction. C'est Fadwa El Hajj? Oui. Uh-huh. Elles ont la même direction. Elles ont de contraires sens. Elles ont la même norme. Donc, la même direction. Reprends. La même direction, de sens contraire et la même norme. Voilà, très bien. C'est correct. Très bien. Alors, que peut-on dire? Est-ce que vous pouvez me dire, c'est quoi le nom qu'on peut appeler sur ces deux vecteurs-là? Donc, ils ont la même direction. Il a dit la même direction. Contraire sens et la même norme. Donc, ils sont comment? البشارة شوفوا البشارة واش خدم ليه الصوت بشارة وي زكريا ما زال المشكل ça persiste encore le problème du son bon شكون اللي مازال هاد يونس ما عرفت اودي شكون هو هاد يونس هذا الصبع ما عرفناش شكون هاد يونس وي يونس فازي يونس ils ont la même direction شكون يونس دابور بعدا شكون يونس أريد واخويا كتبوا سمياتكم عافاكم فازي يونس اون تيكوت ils ont la même direction ils ont لا ما سمعتيش لا كيسيون ديالي جو بونس j'ai dit هاد لي دو فيكتور درنا دابا لا كومباريزون ديال لي كاركتيرستيك alors qu'est-ce qu'on peut déduire من هادشي اللي قلنا على لي كاركتيرستيك ils sont comment هاد لي دو فيكتور les deux vecteurs واخا حتى تفكر على خاطرك عطيوني كنزه ونبدا من الفوق بلاتي محمدوني ياسر sont opposés. Très bien, opposé. هذه هي لا ديفينيسيون اللي درنا بالنسبه لي فيكتور اوبوزي. يعني هذا راه غادي يوريكم واحد الحاجه اللي هي تري امبورطون. ملي كنهضروا على دو فيكتور ايغو راه ماشي ضروري يكون هذاك لو فيكتور فوق الاخر، يعني منطبقين. مثلا الا غادي نهضر واحد لو فيكتور ا بي بحال هكذا كي ايغال ان اوتر فيكتور مثلا سي دي، ماشي ضروري خص هذاك سي دي يكون فوق منه بحال هكذا، ندير سي دي هكذا من الفوق بحال هذا الشكل. يقدر يكون هذاك لو فيكتور مثلا هكذا هنا، وكنقول في هذا لو كاد لي دو فيكتور سون ايغو بحال علاش؟ car ils ont le même sens, la même direction et la même norme. وهذه هي la définition qu'on va admettre pour deux vecteurs égaux. On dit que deux vecteurs égaux s'ils ont les mêmes quoi? Samy, les mêmes quoi? Les mêmes caractéristiques. Très bien, les mêmes caractéristiques. Maintenant, on passe au cahier de cours. Non, donc on est toujours sur les cahiers de cours. Vous allez ajouter deuxièmement égalité de deux vecteurs. Voilà la définition sur les cahiers de cours. On dit que deux vecteurs sont égaux s'ils ont les mêmes caractéristiques. Donc, باش نتكلموا على deux vecteurs A, B, C, D égaux, il faut que A, B soit parallèle à C, D باش يكون عندهم la même direction. أو لا يكونوا les points على la même droite. لأن نقدروا نلقاو deux vecteurs égaux بحال هذا الشكل.
يقدر يكون الفيكتور الاول داير بحال هكذا مثلا ا بي. ها لو بوين ا مثلا عندي هنا، و لو فيكتور سي دي يكون سور لا ميم دروات، يكون مثلا الفيكتور هكذا. Alors, quand les points sont alignés, le vecteur AB, le voilà, il est orienté à droite. CD, encore, il est orienté à droite. Ils ont la même direction car ils sont, tous les points, ou bien les deux vecteurs sont présents sur la même droite. Et j'ai le sens de A vers B et le même sens que de C vers D. Donc, c'est toujours A à droite. Donc, pardonnez-moi. On va écrire. Bon, تسناوني واحد الدقيقة. Et voilà. Yalla. Deuxièmement, égalité de deux vecteurs. Premièrement, vocabulaire des vecteurs. Premièrement, فين عندكم؟ ها هو راه تتشوفوا هنايا في الجنب على اليسار. بون ها هو غادي نافيشي لكم vocabulaire des vecteurs. ياك تيبان. واش كتبان لكم الصورة ياك؟ وي ماتر، وي ماتر. اسكو كايد كور؟ كايد كور، سيمري كايد كور. اوكي ميرسي. دونك هذا الفوكابيلير ها هو دابا اللي غتكتبوا نتوما. Deuxièmement, égalité de deux vecteurs et on commence. بون هادشي اللي بقى ديال الوقت غادي نحاولوا غير نكتبوا باسيونس ان شاء الله بروشين نشرح لكم هذا. Mais vous aurez des exercices à faire. بون غادي نكتبهم في تحت فين بون ليكزارسيس اللي غادي ديرو بون غير كتبوا بعدا هادشي اللي هنايا. Bon, il y a le 21. انا على لي مانيوال ديال اي باركور تنهضر على وراني دابا المشكل باش غادي تعرفوا دابا التمرين. بون انا كنهضر على لا فيرسيون ديال 2018 21 باج 193. Et vous allez faire l'exercice 22. On va voir en même temps. Alors le 22. Cent 93.
بون باش ما نستغلوا الوقت شويه، هذا الكور هذا راه جو في لونغوجيستري واخا راه غادي يكون عندكم، هذا راه غادي يكون عندكم في كلاس روم باش يبقى لنا شويه ديال الوقت فين نتكلموا. ولي زيكزارسيس هما عندكم في التحت. بالنسبه ل 21 تبعوا معايا عافاكم، خليو دابا داكشي كتكتبوا، غادي يتلقاو، غادي نخليه، ما غاديش يضيعوا. زيدوا راه غادي نحط لا فيديو، ديروا بوز وشوفوا على خاطركم. بالنسبه ليكزارسيس 21 فيه à partir de la figure ci-dessous citer un vecteur opposé à CD. غير بالنسبه للناس اللي عندهم 2019 غادي نطلق المايك لكل شيء، وعافاكم اللي عرف التمرين فين كاين في 2019 يقول لنا. 2018 التمرين كاين في 21 باج 193. اللي عنده 2019 لميا جو بونس باقي عقلتي عندك 2019. شنو هو التمرين؟ التمرين اللي فيه à partir de la figure ci-dessous citer un vecteur. شوفي التمرين اللي بادي بهذه الجمله، وتحت منه راه غتلقاي واحد الكوادغياج بحال هكذا وفيه دي فيكتور، فيه دي بوان او اف كيو ار ا بي سي دي ام ال. كاين اللي لقاه؟ وي اللي لقاه يتكلم، بوزيكوت. كاين اللي لقاه يتكلم، اللي لقاه يتكلم. ادخل باج كوتيا 19 باج 190. قرايه ليا عافاك، قرايه ليا. قرايه لميا، قراي 19 باج 190. اش فيه؟ قرايه ليا. Partir de la figure ci-dessous citer un vecteur. زيدي. Premièrement opposé à vecteur CD. فوالا. Deuxièmement اشنو عاودتي شحال قلتي لي الرقم ديال التمرين؟ 19 باج 19 باج 90. 9 pages 190. 190. 190. وبالنسبه ليكزارسيس 22 بون 22 بادي ب اون دون لا فيغور سي كونتر. عندكم واحد لا فيغور واحد لو طابلو. اش من التمرين اللي عندكم فيه هذاك لو طابلو؟ عندكم واحد لو كاري مقسم لاربعه ديال لي بارتي، وتحت منه كاين واحد لو طابلو ميم لونغور. 12 باج 189. نعم باج 189. كاين اكزارسيس 12 باج 189. 12 Voilà. Page 189. Bon, merci. Merci à vous. Bon, غادي نرجع للبارطاج ديال ليكرون باش تشوفوهم عافاكم. الوغ هنايا قلنا لا فيرسيون ديال 2018. بالنسبه لي زوتر عندكم قلنا 19 باج 190 et l'exercice 12 page 193. Pardon, 189. هذا بالنسبة ل 2019. صافي؟ باين عندكم؟ C'est bon? Oui, maître. Oui, maître. Oui. Oui.
Alors, je vais annuler le partage. Est-ce que vous avez des questions? Si vous avez des questions avant de... Alors, كاين أنس توفلا. Vas-y. Oui, أنس. نعم أنس توفلا. الصوت ولدي ما كاينش. إلا كان عندك مشكل ديال الصوت كتب في لي كومونتير، غادي نقرا دابا لي كومونتير إلا كانت شي حاجة. لاميا. Est-ce qu'on va corriger le devoir des équations? Quel devoir? Rappelle-moi. Que tu as envoyé dans Classroom. راه شحال من واحد ما جاوب عليه. Pour le moment شحال من واحد باقي ما جاوب. Vous avez tout répondu? لا ما نكذبش عليكم، حقيقة بلاتي مزيان ملي جبتي هاد الهضرة هادي يا لاميا. راه ça demande beaucoup de temps pour préparer un QCM. والله ماشي ساهل. راه تنحيد 3 سوايع تقريبا ولا ساعتين باش نقاد لكم ان QCM، وفي الاخر تجي تلقى 2 ولا 3 الناس اللي مجاوبين عليه. الوغ الا لقيت الجواب ديال الاول غنلوح الثاني، ما لقيتش الجواب ديال الاول غنبقاو هكذاك. وراه يصونوطي، راه لي نوت ديالكم راه تيوصلوني. راه شاكر هو الوحيد دابا كي قلت لكم ذاك النهار هو اللي شفتو جاوب على الQCM الاول. لي نوت ديالكم راه تيوصلوني. انا باش غنعرف لا بروغريسيون ديالكم نتوما بعاد عليا ما تنشوف حتى شي حاجه. او موان بعدا ايسيي دو فير كيك شوز. تعاونوا الله يرضي عليكم. وراه جي بوستي واحد لا فيديو في كلاسروم كتشرح لكم طريقه باش تنزلوا الواجب. صافي غتلقاو طريقه باش غادي تجاوبوا، سواء كان QCM ولا كان هذا اولا كان ان دوفوار هكذا اللي غادي تصوروا ليماج بالبورطابل وهذا وتصيفطوها ليا. نعم لميا. صافي. Seulement. Oui. C'est tout? Oui, c'est tout. حمدوني. Maître. Oui. Moi j'ai écrit, دابا كنقرا دابا عند الأستاذ يسري. وكتبت داك درست على لي فيكتور اي لا ترانسلاسيون. مازال بلاتي مازال ما درتوش لي فيكتور اي ترانسلاسيون. لا واش. دونك شوف راه دار واحد الكور في كلاس روم شفتي؟ شفتو. هذاك الكور بعدا راه قال لكم غادي تنقلوه، كاينين دي باج اللي غادي تنقلوهم. صافي؟ غير شوف الكور عاود قراه مزيان وغادي تعرف شنو غادي دير. راه داير لكم لي انستركسيون تما شنو غادي ديروا وتبع الكور ديالك. الا ما فهمتي شي حاجه عاود راه غتلقاني هنايا غدا نيت في نفس الوقت. وكي قلنا راه ديما غادي يكون عندكم لو ديبار مع 8 الاولين راه تيبداو مع 7 وانتم راه كتبداو مع 8. شكرا استاذ. يلا مرحبا. Abouda? Maître, j'ai fait le devoir et j'ai envoyé. لا ما وصلتش كوريكتومون لان لو ليان اللي كتنقلوا ماشي هو لو ليان اللي خصكم تنقلوا. دابا شوف ملي كتجاوبي على هذا بلاتي جو في تو بارطاجي ليكرون بلاتي. بلاتي أيمن. سي واحد دقيقة عافاكم. لأن هاد ليغوغ اللي قالت شحال من واحد فعلا طاح فيها. الوغ باقيين معايا ياك؟ باقيين معايا أبودا؟ وي. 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 واخا هاني غادي ندخل دابا. كلاسروم. بون اللي عنده شي سؤال غادي نجاوب عليه غير
تسناوني عافاكم غير نوضح هذه القضيه. بون غنعطي ليكزومبل ديال بروميير اني. جيت مثلا هنايا ها لو دوفوار دخلت ليه. دابا تعرفوا تدخلوا لو دوفوار. عندي مثلا هذا. دابا اني دخلت غادي نجاوب. باش نجاوب كنكليكي على هذا لو لين هذا اللي كاين هنايا ياك تشوف فيها دعاء تيبان لك باراليلوغرام. وي. اها غندغوت. خصني تنجاوب بعدا هو الاول. خصني نجاوب. فاش نجاوب غتبان لي هذا عرض النتيجه بحال هذا الشكل ياك صافي. فواغ لو ريزولتا غندغوت ياك بانت لك. ياك كانت بانت لك فاش صوبتي لو دوفوار. فاش صوبتي الكيس بانت لك. هضري معايا دعاء. دعاء tu m'écoutes دعاء. نو. دابا تسمعيني مزيان؟ وي. شفتي هاد ليكرون هادي واش عطاتك هاد ليكرون بحال هاد الشكل لقيتيها؟ فاش جاوبتي عطاتني النتيجة. درتي عرض النتيجه تيا كليكي ياك دعاء. وي. الوغ شتي هنايا 10 على 20 مثلا انا جبت في هذا. دابا هنا فين غادي نخدم هنايا هذا اللي في الفوق هاد لادريس ها هي ولات دابا بالزرق شتيها صافي. وي. هذه هي اللي خصك ديري لها كوبي في هاد البلاصه هنايا في البلاصه فين كتشوفي النتيجه ديالك صافي. يلا غتعاودي نفس لي زيتاب اللي درتي ديك الساعه. غتحيدي داك اللي درتي قبل وديري واحد اخر اون ريكوبيو هاد لو لين que je vous ai expliqué tout à l'heure comment l'avoir. يلا نشوفوا لي زوتر. بون شكون مازال؟ يونس الشانيل. ما عرف شكون هاد يونس الشانيل. باردون يونس هذا قريب. وي قريب قريب. واخا غنطلق كلشي عافاكم غير ما نهضروش كاملين. غير واحد عافاكم الا سمعتوا واحد تيهضر باش انا تسهلوا عليا العمليه شويه لان كل مره خصني نسكت واحد ونهضر الاخر تجيني صعيبه شي شويه. غنأكتيفي دابا كلشي. يلا اللي بغى يتكلم يقول السؤال ديالو بكل راحه. زيد واخا نبداو بسفيان. سفيان شنو لا كيسيون ديالك؟ إلا درنا مريم. سفيان بداو بسفيان. سفيان بعد كيسيون سفيان. ريان أنا التمارين نصيفطوهم لك أنت في كلاسوركم. شكون اللي كيتكلم؟ شكون اللي كيتكلم عافاكم؟ ريان. نعم ريان. Je peux dire pour les exercices que tu as donnés, est-ce qu'on va faire pour le demain? إن شاء الله. Merci. يلا. لا ما عاد الا بغيتو ترتاحوا. الا بغيتو ترتاحوا الله يرحم لكم الوالدين حتى انا بغيت نرتاح والله. Non. ثم راه تدوزوا ساعه من راه ساعتين وانا مقابل هذا المشقوف هذا. قوسني يا داري. غتولف. الله يعطيك الله يعطيك الخير. نعم. بالنسبة لذاك الامتحان اللي كنت عديتونا يونس قريب. الامتحانات شنا في كلاس روم. اييه. واش ما غاديش يكون التساش تاعو؟ فينا كويكسيون راه تشوفها انت بوحدك وغادي توصلك لا نوت مني غادي تصيفط لي انت لو دوفوار انا غادي نصحو وغادي نصيفط لك تقدر كاع ديك لا نوت الاولى اللي جبتي تكون تبدلات لانه ديك الساعات غنكون انا شفت لو دوفوار والحوايج اللي عندك فيهم مشكل راه غادي يبانوا ليا
ونقدر بحال هكا نمشي نقدر نهضر معاكم على هذوك الكتب اللي غادي نقراو. حيتاش كنت المسألة الأخيرة ما بغاوش يعطيوني الجواب. نو سي علاش؟ بلاتي كانوا دي كيستيون هكذا اللي فيهم لا ريبونس كورت، اللي فيهم خصك تعطي انت الجواب، بيان سور ما غاديش يعطيك هو لا ريبونس، لان سا ديبون دو شاك بيرسون شنو لا ريبونس اللي غادي يحط. صافي اذا حتى تصاوبوا لو دوفوار غادي يجاوبوا عليه. و ان بليس راه جي بوستي ديجا لا كوريكسيون ديال لو بروميير كيو سي ام، راه درنا لا كوريكسيون ديالو اوغالمون، غير ما حضرتيش انت لهذوك لي رونكونتر الاولين اللي دازو. شوف راه كاينه لا فيديو، رجع ليها وغتلقى لا كوريكسيون. جو بونس بلي راه كاينه لا كوريكسيون. استاذ ماذا؟ نعم ريان اختار هذا كيفاش استاذ غادي نجاوب هذاك على التمرين تاعنا هذاك ريزوليسيون دي بروبليم، هذاك ما تعطيناش شنو خاصنا نكتبو. دونك انت اللي غتكتب، كتب انت الجواب، داكشي كتبتي انا غنصح لك من بعد باش غيوصل هذاك شي ورقه هذاك نصيفط لك هسه. دابا غير بلاتي عافاك. واش لا سيري تهضر على لا سيري؟ وي الا لا سيري غادي تجاوب عليهم في ورقه وتصيفطها ليا، تصورها بالبورطابل عندك ودير ليها سميتو اجوتي في هذاك الشيء اللي شرحت لكم. شوفوا غير لا فيديو، واحد لا فيديو راه درتها في الاخر فيها الشرح كيفاش غادي بون. s'il y a pas de questions. Pas de questions? Non. Merci. يلا adieu à tout à l'heure ان شاء الله نتلاقاو معكم. وشاكر.